De duplici copia verborum ac rerum, elegantia signorum. Illudigitur observandum, ne signorum differentia, sin variandis propositionibus, confundamus, id quod ferre faciunt hi, qui vulgo, dialecticam profitentur. Exemplum primum. Ah, non erit tibi res cum quoquam, id est cum nemine tibi res erit. Uff, non erit tibi res cum quolibet omine, id est erit cum omine singulari ac praestanti. Altra est negativa, altra affirmativa, et longe diversam abentuim. Exemplum secundum. Non coivis omini contingit adire Corinthum, id est non contingit nisi praecipuis. Non contingit uli, vides quanto aliud pollet. Exemplum tertium. Non amat quempiam e ministris, id est certum aliquem non amat. Non amat aliquem, id est nemine. Non satis amat quendam, unum significat quem oderit. Exemplum quartum. Non satis tibi favet quidam, id est certus homo. Non tibi favet quisquam, id est nemo, tota ratione dissident. Exemplum quintum. Non recuso quemquam, recte dicitur, non recuso quemlibet, perperam, nisi in diversa sententia. Exemplum sextum. Non exclusit omnes, id est quosdam non exclusit. Non exclusit quoslibet, significat de electu quodam alios exclusos fuisse, alios admissos. Exemplum septimum. Omnia folia fui carbori decident, vere dicitur, universa decident falso. Exemplum octavum. Singulo salutavit, non salutavit quemlibet. Lupae unum quemlibet admittunt, id est citra de electum quoscumque. Exemplum nonum. Videne cui dicas, id est nemini dixeris. Videne dicas cuiquam. Videne cuipiam dixeris. Videne dixeris alicui. Videne mortalium uli dixeris. Factenus idem pollent. Videne cuivis aut ne cuilibet dixeris. Id est vide cui dicas, et videne temere apud hominem quamquamque effutias. Exemplum decimum. Omnes sibi malunt esse recte quam alis. Sibi quisque vult esse recte potius quam alis, idem pollent. Nemo non malit sibi recte esse quam alis. Singuli sibi malunt esse bene quam alis. Factenus idem pollent. Universi sibi malunt esse recte quam alis, inepte dicretur. Propteria quod universi peculiarum immabeat. Exemplum decimum primum. Toti respondet aliquantum, quod aliquam partem significat. Semper respondet aliquandiu, id est aliquanto tempore. Exemplum decimum secundum. Ut superius admonuimus, omnis redi per quantum, itidem totus redditur per quantum et quam longus. Homo quantus erat, fumi prostratus est, id est totus. Vergilius. Nunc fiem inter se luxu quam longa favere, id est totam fiemem.